स्तोकम् अल्पम् अल्पं दिस इस् समाप्तं ग्रसेद्ग्रासं देहो वर्तेत यावता गृहान् अहिंसन्नातिष्ठेत् वृत्तिं मादकरीमिः ओके नमस्ते इदानीं anybody want to read this one right most of them are simple now yeah I can read अणुभ्यश्च महद्भ्यश्च शास्त्रेभ्यः कुशलो नरः सर्वतः सारमादद्यात् पुष्पेभ्य इव षट्पदः अणुभ्यश्च महद्भ्यश्च अणुभ्यः च महद्भ्यः च शास्त्रेभ्यः च शास्त्रेभ्यः अपि कुशलः नरः नरः कुशलः अस्ति अणुभ्यः कुशलः अस्ति महद्भ्यः कुशलः अस्ति शास्त्रेभ्यः कुशलः अस्ति सर्वेषु कुशलः अस्ति सारमादत् यात् पुष्पेभ्यः एव षट्पदः सो ऐ थिङ्क् षड्विधा कुशलता अस्ति इति अत्र अर्थः इति अहं मन्ये तत् अनन्तरं पश्यामः अर्थं परन्तु पदच्छेदनं कथम् अणुभ्यः च महद्भ्यः च शास्त्रेभ्यः च कुशलः नरः अनन्तरं सर्वतः सारमादत् सारम् ओके सारम् आदद्यात् ओके सारम् आदद्यात् ओके पुष्पेभ्यः इव षट्पदः इदानीम् अस्मिन् श्लोके क्रियापदं कुत्र अस्ति क्रियापदः अस्ति अस्ति अध्यारत् अस्ति क्रियापदं कुत्र षट्पदः अस्ति अस्ति इति पदं नास्ति अस्मिन् श्लोके क्रियापदमस्ति वा नास्ति क्रियापद नास्ति महोदय अत्र नास्ति अध्यारत् अस्ति नो एनिबडी what is adadyat dadyat what is dadyat dadati no dadyat means what dadyat means dadati panchami no lang lakar mahoday lang adadyat no just dadyat I'm asking just dadyat दा इति धातुं पश्यतु धातुरूपाणि कथं भवन्ति ददाति ददाति ददति so what are the other forms other lakar find out dadyat विधिलिङ्ग विधिलिङ्ग अस्ति विधिलिङ्ग प्राप्तं did you see anywhere or just a guesswork did you refer to some reference or just dadyat is vidiling did you look up somewhere I looked up here it is it is to give
No, dadyat. Dadyat Rupam. to provide vidiling. Vidiling confirmed? आम् Confirm. महोदय विधिलिङ्ग् So dadyat means yatha bhavet iti, right? Bhavet. Bhavet. Yatha bhavet. To be done. So atra a iti upasarga asti. Saram adadyat. Adadyat. So dadati adadati athva danam adanam. So danam means, what is danam means? गिविङ्ग् Giving. Adanam means taking, taking, receiving. अथवा ओके अथवा आदाय इति वदामः किल, आदाय means revenue. आदायम् आम् So whenever the a means it is a reverse of danam. आगच्छति इव आगच्छति वा. दद्यात् आदद्यात्. दद्यात् means दानं करणीयम्. आदद्यात् स्वीकरणीयम्. तो इदानीं किं भवति, आदद्यात् इति स्वीकरणीयम् अथवा स्वीकरोति यथा इति अत्र क्रियापदमस्ति. तो षट्पदः इति किं भवति, षट्पदः कर्तृपदं प्रथमाविभक्तौ अस्ति. षट्पदः सारम् आदद्यात् और नरः आदद्यात् इति. सारी, नरः इति अपि प्रथमाविभक्तौ अस्ति. तो नरः सर्वतः सारम् आदद्यात् इति अथवा नरः आदद्यात् इति मूलवाक्यम् इति. नरः इत्युक्ते मनुष्यः आदद्यात् स्वीकुर्यात् इति. स्वीकारं कुर्यात्. किं स्वीकारं कुर्यात्? सारं. सारम् इत्युक्ते एसेन्स् सारांशम्, अंशं. सर्वतः फ्रम् एव्रिवेर्. कुशलः नरः, यः कुशलः अस्ति इत्युक्ते ज्ञानी अस्ति, सः सर्वतः सारम् आदद्यात्. कुतः सर्वतः? फ्रम् वेर् आल्? शास्त्रेभ्यः, फ्रम् स्क्रिप्चर्स्, रैट्? शास्त्रेभ्यः, स्क्रिप्चर्स् आर् सैन्स्, शास्त्रेभ्यः सारम् आदद्यात्. यु शुड् टेक्, सङ्ग्रहणं कुर्यात्. कीदृशेभ्यः शास्त्रेभ्यः? शास्त्रेभ्यः पञ्चमी अत्र. कीदृशेभ्यः शास्त्रेभ्यः? अणुभ्यः महद्भ्यः च. little and more. स्वल्पात् अधिकात्. शास्त्रम् अल्पं भवतु, शास्त्रग्रन्थः अल्पः भवतु इत्युक्ते लघु भवतु, वा महत् इत्युक्ते महान् भवतु शास्त्रग्रन्थः, शास्त्रविषयः. whether it is less or big, doesn't matter. So you should just take or learn from all kinds of sciences. सर्वतः सारम् आदद्यात्. कथं? यथा पुष्पेभ्यः षट्पदः इव. पुष्पेभ्यः षट्पदः यथा सारं स्वीकरोति तथा. षट्पदः means what? षट्पदी. Butterfly, Mahadev. Any kita. Any insect with the षट्पदा. So here in this case the pushpebhya iti asti. So one षट्पदी, अत्र one पुष्पेभ्यः आहारति सारं, रसं, भ्रमरः, भृङ्गः, मधुमक्षिका. So that is a षट्पदा. अत्र butterfly. So तथा पुष्पेभ्यः यथा षट्पदः मधुमक्षिका यथा मधु आहरति अथवा मकरन्दम् आहरति, आहरति इत्युक्ते स्वीकरोति, तथा कुशलः नरः अपि
जिज्ञासु नरः अपि शास्त्रं लघु भवतु या महद् भवतु तस्मात् तस्य सारं स्वीकुर्यात् इति। Okay. यथा पञ्चतन्त्रहितोपदेशकथाः सन्ति, so that is the सारसङ्ग्रह. Mahabharata, there are also सारसङ्ग्रह, but especially for pamaraha, people who do not have a lot of time on their hand to read all these scriptures, these simple stories like Panchatantra Hitopadesha. Panchatantra. In the beginning only it says Panchatantra in the Upadghata. That part it says, right? So this is like a Sara Sangraha from different shastras for like a quick learning of all the tantras, Raja Dharma, etc. All dharmas, not only. Yeah, Asharda, any question? No, I just think it's very sweet because when I work with the roses, we see the little bees actually sleeping inside the roses. They're really getting the essence. Yeah. Essence. Bees, yeah, that's right. Bees. This actually is it's something very similar to Rigveda mantra. Hano Bhadraha Kalpavayam. सायन्तनं शस्तनं वा न संगृह्णीत भिक्षितं पाणिपत्रोदरामत्रो मक्षिकेव न संगृही। पुनः तस्य ब्राह्मणस्य वचनं सायन्तनं शस्तनं वा न संगृह्णीत भिक्षितं पाणिपात्रोदरामत्रो इत्युक्ते पाणिपात्रोदरामत्रः एकं पदं मक्षिका इव न संग्रही। मक्षिका इव न संग्रही। तत्र किम् अस्ति क्रियापदम्? सङ्ग्रही संगृह्णीत। किं लकारः कः? लकारः गृह्णीत। लुट् महोदय लिट् भिक्षुकः न संग्रह बभूव। भिक्षुकः न संग्रह करती यथा मक्षिका न संग्रह करती। Is it like that? What is the lakara of sangrahita? Kriyapadam. Sangrahita. Sangrahita. The lakara of this kriyapadam. Sangrahita. Oh, Sangrahita. Grunita. Just look for this Grunita. Graha dhatu. Right? Grunita. Check for where is Grunita.
गृहधातु आत्मनेपदं महोदय आत्मनेपदे उभयपदे अस्ति गृहधातु लट्लकार प्रथमपुरुष एकवचनं no you can just find type on ashtadhyayi.com and find right this can type this word Granita is not seen in Ashtadhyayi. Granita not there विधिलिङ्ग महोदय विधिलिङ्ग प्रथमपुरुष एकवचनम् आम् आत्मनेपदे गृहधातु it is not available. अस्ति I opened but grahun grahane grahane nena sekarna अस्त्यादेव I think उपसर्गेण सह न स्वीकरोति तत्र केवलं गृह्णीत इति यदि अहं टङ्कणं करोति तदा एव प्राप्नोमि सङ्गृह्णीत अहं टङ्कणं कृतवान् किमपि न फलश्रुति प्राप्तवान् परन्तु गृह्णीत टङ्कणं कृतवान् तर्हि एव अहं प्राप्नोमि तत्र आत्मनेपदे विधिलिङ्ग् प्रथमपुरुष एकवचनं गृह्णीत means so if you are already there you just read all the forms 9 forms of vidiling of atmanepadi grunita dvitiya bhakti adivachanam I'm not getting with Mahodaya, whoever has got it, can you read it? I got Grohnita Lotlakare eva aham praptavan. Parasmaipadi. Parasmaipadi. Parasmaipadi guru. So Madhyama Purusha Bahuvachanam. Graha dhatu na? Graha dhatu na? Graha. Atmanepade api patatu. Aham Atmanepadi लकारे न प्राप्तव्यं केवल परस्मैपदं somebody got it Surya Kumar Bhagini आं महोदय गृह्णीत गृह्णीयातां गृह्णीरं गृहीताः गृह्णीयातां गृह्णीध्वं गृह्णीय गृह्णीवहि गृह्णीमहि उत्तमं तत्र आत्मनेपदे किं धातु भवति किं ग्रह धातु अस्ति कः धातु अस्ति ग्रह could not get anyway Ashtadhyayi it's graha dhatu not grih the yeah graha eva graha acha graha grah upayapadi sakarmakah yeah it might come now yes grinita is kartari vidiling lakara asya asti graha dhatu not graha कर्तरि विधिलिङ्ग लकारे अपि अस्ति ओके अपि GRH ग्रह न प्राप्त ग्रह अस्ति महोदय GRAH लोअर केस आत्मनेपदं विधिलिङ्ग्
अच्छा अस्तु अत्र अर्थः कः भवति सङ्गृह्णीत इत्युक्ते पुनः सङ्ग्रहणं न कुर्यात् सायन्तनं श्वस्तनं वा न सङ्गृह्णीत भिक्षितम् भिक्षितम् इत्युक्ते भिक्षान्नम् यद् भिक्षां कृत्वा यत्किं प्राप्यते यत्किमपि प्राप्यते तस्य सायङ्कालार्थे अथवा श्वस्तनार्थे तस्य सङ्ग्रहणं न कुर्यात् so if you are going from door to door asking for food do not tasya sangrah do not collect it or keep it for the evening or next day means yavat yat prapyate tat tavadev you use it only for that one time that particular time don't collect it's not as a sannyasi collection nasti pani patra udara atra padani santi samastapade pani patra udara amatra so there are four padani atra pani pani foot no pani means hasta pani patra means vessel container pani patra container udara amatra means भिक्षितं कथं भवेत् भिक्षानं यदा याचनं भवति तत् कथं भवेत् पाणिपात्र तावदेव भवेत् पाणौ यत् यत् तत्र लभ्यते तावदेव so don't take like a big jolly and then go no एका ओंदळीत जितकं मावेल तेवढं पाणौ हस्ते अनन्तरं पाणौ यत् तत्र स्थापनं भवति तावदेव अनन्तरम् उदर अमत्र इति अस्ति उदरामत्र अमत्र मीन्स् पुनः पात्र एव अमत्र इति अस्ति पात्रमिति कंटेनर so to storage amatra like storage udara amatra just fulfilling the stomach fulfilling stomach so just take it in your hands and then use your udara to store it that means do not store it anywhere else like in your cupboard or your storage go down so take only that much मक्षिका इव न संग्रही मक्षिका इव संग्रही न भवतु इति अर्थः न संगृह्णीत यथा मक्षिका संग्रहं करोति मधुमक्षिका मधु संग्रहं करोति मकरन्दं आहार्य तत्र संग्रहणं करोति it takes and collects drop by drop in its nest beehive it goes stores it in the beehive tatha na kuryat tatha na karotu yavat panau yatha tatra asti avakashah tavadeva स्वीकुर्यात् अनन्तरम् उदरे यावद् अवकाशः अस्ति तावदेव भोजनं कुर्यात् अत एव usually here also Indian this when there is a function when we sit for the bhojanam so we say
take it with savakasha. I mean, that savakasha word is there. Okay? Sa-avakasha. Huh? Sa-avakasha. Savakasha bhuyat. Bhojanam savakasham bhuyat iti कन्नडभाषायाम् अथवा अन्यभाषायाम् अपि वदामः भोजनं सावकाशं भूयात्. At least in Kannada, that savakasha meaning has changed to slow. Okay? The people think that eat slowly, no rush. But in Marathi also it is like that. But actual meaning is sa-avakasha. Whatever is there is a capacity or. Don't eat till you are full capacity. Keep some space. That is meaning. But it has become reverse. No rush. No, eat whatever you want. Full stomach. There is a shloka. You fill with, you take half stomach and half quarter water and quarter keep open for digestion. So stomach has 4 quarters, keep 1 quarter empty. Yeah. Now if we, in the marriage functions and all that, if we tell like that, now people get offended. Are you asking me not to get full? People eat as if this is their last meal. Yeah. Sayantanam, next also similar, right? Yeah. Sayantanam shastanam na sangranita bhikshukah makshika eva sangranan sahatena vinashyati. So, similar one. Lost. Makshika sangrah karti, but it is lost. Yeah. Sayantanam shastanam sangranita, the first line is same, na sangranita bhikshukah. Makshika kim karoti sangranan. Sangrahanam कृत्वा किं भवति तस्य तेन विनश्यति सङ्ग्रहणं. सो वन् अतः अर्थः भवति मक्षिका कथं विनश्यति, मक्षिका तस्य नाशः कथं भवति सङ्ग्रहणं कृत्वा. मधु विनश्यति. सङ्ग्रहणः अस्ति सः विनश्यति. एका अर्थः अत्र ओवर् ईटिङ्ग् महोदय. व्याख्यानेषु दत्तः अर्थः सङ्ग्रहणकाले कदाचित् तस्य पुष्पं मुकुलितं भवति. मुकुलितं इस् क्लोजस् कदाचित्, so it gets trapped inside sometimes. Other व्याख्यानास् they talk about makshika sangranam karoti, but the beehive, so somebody else will just take it. So it's of no use to it. तस्य सङ्ग्रहणं कृत्वा किं कः लाभः तत्. So this is like अपरिग्रह. अन्यः कोऽपि तस्य अपहरणं करोति. Don't gather everything and put in storage. Somebody will take away. So Raja or Lubdhaka, Chorah. Raja like a tax to pay. Yeah, we are doing all that. We just earn just to pay the tax. कदापि युवतीं भिक्षुर्न स्पृशेद्दारवीमपि स्पृशन् करीव बध्येत करिण्या अंगसंगतः. So who was the guru last one? Ajagara was done. Tokam stokam grased grasam tatra ajagara asit. Nantaram anubhyasya sadharanavadya pushpebhya षट्पद आसीत्. बि मक्षिका एव पुनः मक्षिका एव भिक्षुका अस्ति वा षट्पद अस्ति? षट्पद.
अनन्तरं पदापि युवतीं भिक्षुः न स्पृशेत् दारवीमपि भिक्षु इत्युक्ते सन्न्यासी अत्र पुनः त्यागी इति पदापि युवतीं भिक्षुः न स्पृशेत् दारवीमपि स्पृशन् करी इव बध्येत करिण्या अङ्गसङ्गतः अत्र करी इत्युक्ते गजः गजस्य आचरणं कथम् अस्ति तथा न कुर्यात् इति अत्र शिक्षा पदा अपि युवतीं भिक्षुः न स्पृशेत् दारवीम् अपि स्पृशन् करी इव बध्येत करिण्या अङ्गसङ्गतः इति पदानि पदा अपि पत् इति प्रातिपदिकमस्ति तत्र पादः पत् इति पादः तत्र पूर्वमस्ति षट् पदः इति तत्र इति पदा इत्युक्ते तृतीया विभक्ति पादेन अपि युवतीं भिक्षुः न स्पृशेत् भिक्षुः यथा सन्यासी अस्ति सः पादेन अपि युवतीं न स्पृशेत् हस्तेन दूरमेव हस्तेन त्यजति पादेन अपि न स्पृशेत् so keep away from a yuvati young lady दारवीमपि दारुमयी दारू means not Hindi daru not Hindi daru Sanskrit daru Kashta wooden daru is wooden daru kashta okay Daravi ityukte darumayi kashtamayi kashta is like a twig but daru is like a wood so daravim api yuvatim padapi bhikshu na padena api bhikshu sannyasi na sprshet na sparshanam na kuryat means darumayi ityukte the wooden doll even the wooden doll of the young lady tasya sparshan api bhikshu na kuryat sannyasi a doll wooden doll means any doll or the toy even the toy also so kim bhavati what is the meaning of toy also he should not sparsh me toy of like a young lady young woman toy of a another doll okay of young woman so what the तात्पर्यं किं तस्य चिन्तनमपि न कुर्यात् इति चिन्तनं युवतिः अथवा तस्य विषयभोगस्य तात्पर्यं विषयभोगस्य चिन्तनमपि न कुर्यात् because again if you go back to Bhagavad Gita what is there चिन्तनेन किं भवति सर्वं कामात् भवति सम्मोहात् स्मृतिबुद्धिर्मा कामात् इत्युक्ते तस्य पूर्वं किम् अस्ति I forgot what is the line before that no कामात् भवति सम्मोहः तस्य पूर्वं किम् अस्ति not अहङ्कार चिन्तनमस्ति चिन्तनं कृत्वा कामः भवति Mahodaya, I think it starts from kamat only because ichha starts everything. कामात् भवति सम्मोहः कामात् भवति सम्मोहः
क्रोधात् भवति सम्मोहः तस्य पूर्वं किम् अस्ति तस्य पूर्वं? So this is 63 number 2. क्रोधात् भवति सम्मोहः सम्मोहात् संजायते जायते विषयात् जायते ध्यायतो विषयान् पुंसः संगस्तेषु उपजायते संगात् संजायते कामः कामात् क्रोधो विजायते. So ध्यायतो विषयान् पुंसः, so that is the first starting. ध्यायतो विषयान् पुंसः means first तत् ध्यानं कृत्वा इत्युक्ते तत् मनसि यदा तस्य चिन्तनं भवति तस्मादेव तस्य आरम्भः भवति. ध्यायतः विषयान् पुंसः, तद् किञ्चित् एव तस्य मनसि आगच्छति महान् भवति. अनन्तरं सङ्गस्तेषु इत्युक्ते तस्य आसक्तिः वर्धते तस्मिन्. So start small, okay, then आसक्तिः वर्धते. तथा स्पृशन् करी इव बध्येत करिण्या अङ्गसङ्गतः. अग्रे करी इव, करी इत्युक्ते करी इव गजः इव करिण्या अङ्गसङ्गतः बध्येत स्पृशन्. करिण्या अङ्गसङ्गत अङ्गसङ्गत इत्युक्ते करी किं भवति? सो यु मैट् सम् आफ् यु मैट् नो गजः. हाउ डू दे कैप्चर गज? Wild elephant. How do they capture? They means the people who capture them in the forest. They go. How do they capture initially? The wild elephants are roaming in the forest, and how do they bring them? How do they tame them? First, they have to capture them. Right? They bring the female gajah. So that's we used to have lessons in our elementary school, the textbook called Kheda. So that's that procedure is called Kheda. So they make a big hole in the ground, and then they cover it with straw, and then around that they put like a wooden fence, the whole thing, and then also inside they keep Karini, the female elephant. And these wild elephants, they come, they get attracted with this female elephant, then they come there, Anga Sangha, Vishaya Bhogat, to get attracted to the female elephant. Tasya bandhanam bhavati. So they get captured there. Tathaiva karinya anga sangatah sprishan sparshanam krutva badhyeta bandhane patet. So tathaiva, so looking at that one should learn. So do not get attracted or enticed by these Vishaya Bhoga. Tasya Puramati Tatha Bhikshu. By just thinking a little bit even about Vishaya Bhoga, he gets trapped in that. Which there are plenty of examples where there are, right, in our Puranas. Not here the Gaja, here the Gaja is the who? Here Gaja is the Guru. Oh, Gaja se Vartanam. Guru means the Shikshanam asti. Gaja Guru means how it falls into this trap. That is from that what we learn. Yeah, Gaja is a Guru, but not to behave like that. That is the Shiksha. Yes. Astu, Ramama, Adya, Namaskara. Namaskara. Dhanyavada. Namaskara. Thank you.